Anni ja karumõmm. Elas kord karuema. Tal oli 2 poega, Mimm ja Mõmm. Kõndisid ühel päeval kõik kolmekesi laanes. Äkki ema kuuleb, koerad kaugel auguvad. Ikka iuhau ja iuhau. Ema pistab kohe sörkima. Mimm ja Mõmm paterdavad taga. Jõuavad jõe äärde. Jõgi on suur ja lai. Vesi voolab kiiresti. Ema kargab karsumdi vette ja kohe ujuma. Mimm ja Mõmm niuksuvad kaldal. Julgust vähe. Ema pöördub ümber, mõmiseb kurja häälega. Mõmm, Mõmm. Mimm ja Mõmm kargavad ka vette. Sibavad käpakestega nii ruttu, kui jõuavad. Mõnikord laine lööb üle pea. Silmad kõrvad kõik vett täis. Südames kange hirm. Ema hakkab juba üle saama. Mimm ja Mõmm alles keset jõge. Ema pöördub tagasi ja mõmiseb veel kurjema häälega. Mõmm, Mõmm, Mõmm. Äkki ema näeb, mitu koera jookseb metsast välja ja ka jõkke neile järele. Ema tõukab Mimmi ja Mõmmi käpaga takka, et ujuge ometi rutemini. No ujuge ometi rutemini. Aga Mimm ja Mõmm juba väsimas. Siis kõlab kaldalt mitu heledat plaksu ja karvupere ümber on kuulda mitu sulpsu. Kütid, mõtleb ema ja kohkub. Tahab tõugata jälle käpaga Mimmi, aga Mimm on nii imelik. Ei siba enam jalakestega ja pea vajub vee alla. Lained rullivad ta selili. Paistab veest veel üks käpake, siis teine, siis ei paista enam midagi. Mõmm on juba teisel kaldal, kaob võssa. Ema ruttab talle järele. Mõlemal südames valu. Kütid vilistavad koerad tagasi. Teisel päeval karuema istub jõe kaldal, kummaski silmas suur pisar. Lainepiigad raputavad jões valgeid vahulokke ja tantsivad. Kärestikus tukuvad laisad kivitaadid ja sosistavad poolunes. Kuhu piigad tormate nii ruttu? Seisatage vähe, ajame pisut juttu. Aga lainepiigad vallatud vastu. Pole aega taadikeset juttu ajada. Merele kihutame ruttu. Pole aega taadikeset. Äkki arakatädi kädistab kaseladvas. Kätt. Tütarlaps, mann tuleb. Ja mann tulebki tatsades otse jõe poole. Ära tule, hüüavad lainepiigad. Hoia eemale, sosistavad kaseoksad. Aga mann ei kuule. Muudkui tatsab aga edasi. Tatsab päris jõe kaldale. Kraaks, vaata ette! Kraaksub varesonu kõrgelt taeva all. Mann hakkab vaatama, et mis see varesonu nüüd hüüab ja kukub surpsti vette. Nüüd upub, piiksub tihane ja lendab hirmuga minema. Lained rullivad manni edasi. Paistab veest välja väike jalake, siis valge käeke, siis patsi otsake. Karuema näeb kõik. Manni patsi otsake vilksatab vees nagu tema Mimmi armas käpake. Karsumdi hüppab karuema vette ja ujub. Kui jõuab manni juurde, kerkib parajasti vee pinnale manni kuue siiluke. Karuema haarab sellest kinni ja rebib manni kaldale, paneb ta murule, tõukab õrnalt käpaga. Mann puristab ja avab silmad. Karuema vaatab ja peab aru, mis teha niisuguse väikese olendiga. Viimaks võtab ta sülle ja sammub metsa poole. Mannil on karuema soojas kaisutuses päris hea. Ta silmad vajuvad vähehaaval kinni ja jääb magama. Kui mann jälle ärkab, on ta Mimmi kadunukese sängis. Kuuek on juba päris kuiv. Karuema ise on kodunt ära läinud. Mõmm nuusutab manni. Tõukab käpaga, tahab hullata. Ära mässa, pahandab mann ja lükkab Mõmmi eemale. Kuid pärast tuleb ka mannile endale imu hullata ja hakkavadki mässama. Mõmmi käpad on nii väikesed kui siitpadjad.
ja mõmm ise on kui isa kasukas. Tore on teda veeretada mööda põrandat nii kui suurt palli. Mann kuuleb, koerad kusagil hauguvad, ikka juhhauh ja jälle juhhauh ja ikka lähemal ja lähemal. Mõmm kohkub koledast ja poeb ruttu sängi alla. Nüüd koerad kisavad juba päris ukse taga. Siis tõugatakse uks suure kolinaga lahti. Mitu meest tormab tuppa. Isa! Kiljatab Mann ja jookseb meestele vastu. Onu Jaan silmab sängi all mõmmi, tahab lüüa teda püssipäraga. Mann jookseb käed laiali vahele. Ei tohi lüüa mõmmi. Mõmmike on pai. Ei tohi lüüa mõmmi. Siis isa võtab Manni ja onu mõmmi sülle ja sammutakse kodu poole. Kõigil on hea meel, et said Manni karukoopast veel elusalt kätte. Ainult mõmmil on kange hirm, et mis nüüd küll saab. Kui koju jõuti, visati mõmm tühja lambalauta ja pandi uks haaki. Mann viidi tuppa. Mis te teete mõmmiga? Küsib Mann. Kasvatame natuke suuremaks ja siis müüme mustlastele, vastab isa. Mustlased õpetavad ta tantsima ja näitavad siis laadal rahvale. Mannile see ei meeldi, aga ta ei ütle midagi. Õhtul, kui kõik norskavad, ronib Mann tasakesi sängist välja, hiilib õue, hüüab koerad rehetuppa ja paneb nad sinna kinni. Siis avab lambalauda ukse. Mõmm ronib varalt üle uksepaku õue, poeb niuksudes Manni juurde. Mine nüüd metsa, mõmmike, õpetab Mann, aga mõmm poeb Mannile veel lähemale. No mine nüüd metsa, rumal loom, ema ootab, tapleb Mann ja tõukab mõmmi poolvägisi metsa poole. Aga mõmm hakkab haledasti niuksuma ja kipub Manni juurde tagasi. Ei tee metsa minemisest väljagi. Nüüd Mann saab aru, et mõmm ei julge üksi minna. Hakkab siis ise ees minema. Mõmm paterdab järele. Jõuavad nii metsa äärde. Eks ema ootagi juba seal, kummaski silmas suur pisar. Sörgib mõmisedes Mannile ja mõmmile vastu, kaelustab mõmmi ja mõlemad niuksuvad suurest rõõmust. Mann sammub nüüd rahuliku südamega koju tagasi. Laseb koerad rehetoast lahti ja poeb sängi. Eisel hommikul kõik imestavad, et kuidas see karupoeg sealt laudast ometi välja sai. Uks oli ju väljaspool taagis. Sääsk ja hobune. Hobune sõi koplis. Sääsk tuli lennates alt luha poolt. Hobune ei pannud sääske tähele ja sääsk küsis. Külamees, kas sa mind ei näegi? Nüüd näen küll, vastas hobune. Sääsk vaatas hobust väga tähelepanelikult. Vaatas saba, vaatas selga, vaatas kapju, vaatas jalgu, vaatas keha, vaatas kõrvu. Väärutas imestades pead ja ütles. Oi, oled ikka vennas suur küll. Olen suur, noogutas hobune. Sa oled ju kaim suurem minustki. Olen suurem sinustki. Jõudu on sul ka vist päris palju, küsis sääsk. No on palju, vastas hobune. Ega kärbsed tee sulle vist häda midagi. Ei no, kärbsed küll mulle midagi häda ei tee. Sõgelased kivised ei saa sinu vastu. Ei no,
sõgelased küll minu vastu ei saa. Ega ole ju paremat palka parmudegagi. Kus sa sellega, ega ole paremat palka parmudegagi. Nüüd ajas Sääsk rinna ette, uhkustas. No ole sa suur, mis sa oled, ole sa tugev nagu tahad. Sääserahvas käib sust üle, nagu poleks siit olemaski olnud. Ei käi, ütles hobune. Käib, no käib, jäi Sääsk kindlaks. Vaidlesid nõnda hobune ja Sääsk tunni, vaidlesid teise, kumbki ei andnud järele. Kuni hobune viimaks arvas, mis seal ilmaasjata tülitseda ja tühja tuult tallata. Katsume jõudu. Õige, katsume jõudu ja nõustus Sääsk. Tõusis lendu ja hüüdis heleda häälega. Meie mehed, kähku kokku. Meie mehed, kähku kokku. Oi. Kus siis hakkas Sääski lagedale lendama. Tuli neid kaasikust ja tuli neid kuusikust. Ilmus neid laantest ja ilmus neid rabadest. Kihutas neid kohale soodest ja kihutas neid kohale sonnidest. Ja igaüks, kes aga pärale jõudis, asus kohe hobusele kallale. Kui kedagi enam tulemas polnud, vaatas hobune üle õla ja küsis, kas kõik ju siin? Kõik siin, vastas pealik Sääsk. Ja kõik ju tugevasti tööl kah, küsis hobune. Kõik tööl, vastas Sääsk. Hobune laskis enda nüüd pikali, hakkas kõvasti püherdama. Püherdas, ega jätnud enne, kui Sääskede vägi surnud oli. Ainult üks soldat Sääsk pääses eluga. Tõusis vaeseki oma valutavate tiibade varal kuidagi viisi õhku. Lendas pealik Sääse juure, lõi kannad kõpsudes kokku ja teatas. Pikali saime vaenlase. Oleks meil veel 4 meest olnud, kes oleksid hobust jalast kinni hoidnud. Kõik seadsin juba valmis, tahtsin just nahka hakata võtma. Tubli, kiitis pealik Sääsk ja kihutas 1004 metsa teistele putukatele ja matikatele rõõmusõnumit teatama. Sääserahvas võitis hobuse enda. Sääserahvas on tänasest päevast peale kõige vägevam rahvas terves maailmas. Eesel. Aken oli lahti. Aknalaual seisis lillepott. Potis kasvas punane aster. Pikki paistis tuppa. Kass kõhutas päikese käes. Just lillepoti kõrval. Üks silm lahti, teine kinni. Summ, tuli meesilane. Tumises ümber kassi nina. Kass tegi ka teise silma lahti. Ajas enda tasakesi üles. Lõi samaga vonks. Esilind tõusis kõrgemale. Tiirutas. Summ. Ümber õie, ikka ümber punase õie. Kassi närv ei pidanud vastu. Kass hüppas. Hopp! Mesilast ta ei tabanud. Vajus hoopis lillepotile kaela. Pott läks ümber ja lendas aknast alla. Kass ei saanud pidama. Kukkus potiga kaasa. Akna all tukkus eesel. Pott kukkus eeslile pähe. Kass takka järele. Pott andis kõva matsu. Kassi küüned kriipisid valusasti. Eesli kukal lõi tuld. Silme ees vehklesid sädemed. Potikillud pudenisid maha. Muld lendas laiali. Kass kadus nurga taha. Eesel toibus, pööritas silmi, liigutas kõrvu. Äkki tundis, miski asi on kõrvade vahel. Eesel raputas pead.
kõrvade vahelt kukkus maha punane õis. Ilus punane arstiõis. Nii, vihastas eesel. Sina see olidki, kes mulle haiget tegi, kes mind lõi ja kes mind kriipsis. Eesel ampsas õie suhu, näris puruks ja neelas alla. Ja, said nüüd, parastas eesel. Teinekord pea meeles, kellega sul tegemist on. Ja.